Шалӑва вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ-и? Тивӗҫлӗ канурисен, сусӑрсен, ветерансен, пая кӗрсе пурӑнмалли ҫурт-йӗр туянакансен прависене пӑсмаҫҫӗ-и? Ку тата ытти ҫивӗч ыйтӑва прокуратура ӗҫченӗсем кунсерен тишкереҫҫӗ, йывӑрлӑха лекнисене саккун тӗлӗшӗнчен пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей прокуратури йӗркеленнӗренпе 301 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тытӑмра вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр, коррупци, хӑтлӑх кӗртесси тата ытти кӑткӑс ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ прокуратура ӗҫченӗсем. Вӗсен ӑсталӑхӗнчен саккун тӗрӗс пурнӑҫланса пынине пысӑк тимлӗх уйӑрнинчен нумай килет. Пӗлтӗрхи кӑтартусене ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май Чӑваш Республикин прокурорӗ Андрей Фомин тулли мар мобилизаци ирттерес ыйтупа тӗплӗ ӗҫлени ҫинчен каласа хӑварчӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ҫемйисене пур енлӗн пулӑшупа тивӗҫтернине пакунлисем тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Санкцисене пула ҫӗршыв Чӑваш Ен экономикине ҫӑмӑлах пулман. Ҫавӑнпа та тӗрӗслевсем ирттерес ӗҫе прокурорсем хутшӑнни усламҫӑсене самай пулӑшу кӳнӗ. Хӑйсен ӗҫне пысӑк яваплӑхпа чыслӑн пурнӑҫлакан прокуратура ӗҫченӗсене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Тӗслӗхрен, Сергей Кабуркин саккуна тӗрӗс пурнӑҫласа пынӑшӑн иккӗмӗш степеньлӗ уйрӑмлӑх паллине илме тивӗҫрӗ. Иртнӗ ҫул прокуратурӑна ветеран пычӗ. Вӑл пире хваттер илмешкӗн пулӑшма ыйтрӗ. Суд йышӑннӑ тӑрӑх ветерана ҫывӑх вӑхӑтра хваттер памалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев.